Hello khajani mare kiching song, tini ang kaisa ani memories mankha, 8 bosorni swkangni kok iko kaisa video mankha, o orange color abo khe ani ma, aboni gandani khe baba, baba phani ani bo second baba do, second baba, baba chwngno yakarwi kwlangwi thangkha tabuk. Second baba means ani, ang je kaijagwi phaimani pore o ang baba manmani ta do. Hinkhe aboni ganda o iko bo khe mwnaisong 2016 o borok chini nogo beraina phaimani aphuru chwng tongmani nokrok swbaiya komo. Iko orange color abo ani ma. Aboni gana o hwnkha ani second ma iko. Je ang kaijagwi phaiwi ani ma no man phaimani iko mo. Mo video no nugwi ang bwkha tamjani hai ma tongkha, norok no bo share khaikhe norok nai tongdi choya karwi. Nang kiri, nang kiri, hingke nang ta la ati, ati tang la. Hingke nang ya. Ma se wng na ta. Jang ke tabuk sari hingke chukta tabuk sari. Sari ro. Borno borok hati jang kaisa. Ala suka se saya obo hai na. Hingke borno twi jini saya obo hai. Sele sokha tini khe kisa nokni phataro nokha laisinai chwng tea garden o thanglai tongo. Nai tongdi norok ani khajani mare kiching song. Watui do phaino sai maliya, nokha le kosom kosom nangwi tongkha. Iko cha bagan, ma Durga bari ni cha bagan onek kotor omo. Iko jeswk mansa norokno phunugwi tongo do. Naithotok, sundor na? Gasta? Pata kunta? Oi norom norom ta? Oh, acha, acha. Iko omtwi kheno ang norokno phunuka, tangwi hinkhe ayang bo jeta factory tongmani, ayang bo kisa lama hamya wngwi tongkha, hinkhe factory o thangwi manglakha. Ang bo waisa phano nukya kho, tabukno first time hinwi factory no chwng thana hinwi thanglaimani. Phiya ba watui rok phaijak lama hamyani bagwi chwng teisa back khai phailaikha. Tophano norokno kisa bagan bisingo habwi phunukano ang jeswk mansak. Tomungno norok ani video no kwtal nai tong hwnkhe ba kaisa subscribe ridi. Iko phai sokpaikha ta khe chwng scooty ni bwthak laikha, bwthagwi kisa view rok nahar siwana hinwi nahar laikha. Hello दोस्तों, देखिए ये त्रिपुरा का tea garden। देखो कैसा लगा आप लोग। हम लोग का इधर में भी है, मिलता है ना अभी चाय का garden, tea garden। Durga bari cha bagano phailaimani iko. Eko chwng hai kheno oro no bwthagwi photo rok kisa bujak laikha. Ayang factory bo thang maliya, lama hamya hwnkhe ba osuk jora kheno chwng kiphilwi thanglai sinai. Phiya o cha bagan ang to tini se puila nugo, cha bagan le onek kotor omo area aswk kheno kotor Durga bari. Cha khol de basai, sargo cha nanglai na. Cha khol de phai de. Hai koro, Sumita. Double done. Hai khai. Mon se tisa kable. Iko yong hai tam jana. Ada yang kaisa ang thang tong na tisa do. Dakho. Bekhana siri. Or kono ekdin wngya. Thangsinai chwng tabuk khai iko. Cha bagano habliya aswk. Sob soba nugwi mankha o cha bagan jagani mung khai Durgabari hinjago. Tini no first time phaio ang boro. Hingke ayang to. Part 3. Bai khe gari rok bai guruk laijak hwnwi chwng khe khairokma singsa. Ai romdi to bono kaham kai mama no. Na ang no kasa sini bo bai. Ha? Sab kasanai mama? Mama da kasa sini nwng bai? Oh. Da kon. Tabuk khe chwng back to home. Nogo back khai thanglai tongo, tangwi hinkhe Isrini tini dance rokbo tongo, hinkhe ba kisa phakhe haino berai laiano tongthokya belai, mane nogo tongkhai belai boring hai wngo, hindi kisa berai laiano hinwi se berai laimani. Time rokbo aswk kwrwi kha, hwnkhe bolong hai wngkha, tabuk watwi phaipai phuru bwla. Bye bye. Bosok rason bo mano. Man man chao. Ma khlaina na. Kokoi khe khlai da. Thinai chini Isri Rani ko chakra sok khai ri chari tongkha. Tola bera de, chao de. Yak, yak, mama, yak, yak. Tola bera de, tola bera de. Hao, hao bera de. Para khuta. Ani khajani mari kiching song, tini ni ani vlog no orini end khaisinai, norok tini ni ani vlog no bahai wngjakha, comment khainani tabok paidi. Tei tobongno kebo subscribe khaijaya tongkha ba subscribe khairidi, kwtal kwtal nai tongo hinkhe ba, good night, hor kaham, jotono no malaini kisa haini hai. Pore di hini kalang malai, tamung tongkha na haliko. Ang kare theisa husani se haikhe muktwrwi thangjak. Teisa homework no again repeat khaidi hini hima se muktwrwi thangjak se manphaio. 15 minute pha se kaiya khuna, phainai phaimana pura siya thujak. Lengkha ta akon bo beraikha, dance bo khaikha, yoga rok khaikha, hwnkhe ba lengkha. Tei friend jong, hor kaham jotono no malainai haino hai next new vlog o. Tata, bye bye, see you.